Ikkine Porabhab Sutro bo hua jar. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Buddhor prodhan sebok Anando Sthabire songiti somoy hotte, mui idikke sunyong. Ek somoy Bhogoban Buddho Srabostir Jetobon biharot hiyongot elo, Onato Pindige tuli dede se hiyongot. Se somoy ikkua hub dol debeda gubir redot ta hiya porandoi bek Jetobonan hor gurinei Bhogoban Buddho idu ecche. Enei Bhogoban Buddhore salam gurinei ek hittedi bocche ebong gathar sahajje idikke guri hoye. Parābhavantaṃ purisaṃ mayaṃ pucchāma gotamaṃ, bhagavantaṃ puthumāgamma kiṃ parābhavato mukhaṃ. Manjor byokti jibonot porajoyor haron hi? Hene manjor porajoy oi? Pujor guribatte ai ami Bhogoban, onnanno chokrobalottun idu einei ehottor oye Bhogoban Buddhottun pujor guribatte ai. Porabhob ortat porajoy omongol obar haron hi? Debeda une edikke guri Bhogoban Buddhore hole, Buddho porajoy ba omongol obar haronani songkipto guri hua arombo gojje. Subijāno bhavaṃ hoti, abijāno parābhavo, dhammakāmo bhavaṃ hoti, dhammaddhacca parābhavo. Jara sugyani, ortat gom gyani, buddhiman, tarar joy oi, ebong jara ogyani, tarar porajoy oi. Jara dhormore manon, dhormo sinon, dhormo achoron goron, tarar joy oi, ar jara nahi dhormo no manon, dhormo no sinon, dhormo achoron no goron, ebong jara dhormo goron sigunore hingsa goron, nanan thatta goron, ninda goron, se manuchunoro porajoy oi. Iti etaṃ vijānāma paṭhamo so parābhavo, dutiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Porajoy ba omongol obar puilan haronan hoi parlong. Probhu Bhogoban, porajoy obar ditiyo haron hi? Asantassa bhiyā honti, santena kurute bhiyaṃ, asataṃ dhammaṃ roceti, taṃ parābhavato mukhaṃ. Je manjore nahi osot harap manuchchune hoj pan, Buddho dagi sotpuruchchunore je gom no pai, hoj no pai, ebong mitte dristi ebong okusol pap hamanire je gom pai, je se hamani gore, sibeyo prodhan porajito manuj. Iti etaṃ vijānāma dutiyo so parābhavo, tatiyaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Edikke guri porajoy obar diyan haron jani parlong. Probhu, porajoy obar tritiyo haron hi? Niddhāsīlī cābasīlī anuṭṭhācayo naro, alāso kadhamāyano taṃ parābhavato mukhaṃ. Je manje podedi adi jade, hono ekkan jagat boi thele, puri thele, gumenei gujure, onyo manuchchoi golpo solpo gurinei, hoda batta hoinei somoy hadai nosto gore, jattun hono ekkan gom sot kamot uccho nei, chesta nei, je manjottun somane alsi, alsi thai, ebong je nahi ragi huttegi, se manucchuyo prodhan porajito manuj. Iti etaṃ vijānāma tatiyo so parābhavo, catutthaṃ bhagavā brūhi kiṃ parābhavato mukhaṃ. Edikke guri porajoyor tinan haron jani parlong. Probhu, porajoyor cotutto haron hi? Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā jiṇṇakaṃ ghātayobbhanaṃ, Bahucando navarati taṃ purabhāvātamukhāṃ. Je nahi buro ma bappunore nije soli firi parineyo, bhat pani tenga puje theneyo, sahajjo no gore, boron poson no gore, hono ekkan no de, te iho logot nindito oi, manje tare ninde goron, ebong moronor por porokaleyo te durgoti bhog gore oi, norokot pore goi. Edikke guri taro porajoy oi jai. Iti etaṃ me jānamā catutthaso parābhavo, pañcamaṃ bhagavā brūhi kiṃ purabhāvātamukhāṃ. Edikke guri porajoy obar seran karon jani parlong. Probhu, porajoyor ponchom karon hi? Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā ayaṃ vā panibbākaṃ, musāvādena vañcati taṃ purabhāvātamukhāṃ. Je manje pap nei sidikke brahmonore, papottun mukto oiye brahmonore, keleso dukko hoi gojje sromonore othoba onyo hono magunyare mije hoda hoinei thogai bonchona gore, teyo prodhan porajito manuj. Iti etaṃ me jānamā pañcamoso purabhāvo, sattamaṃ bhagavā brūhi kiṃ purabhāvātamukhāṃ. Edikke guri porajoy obar pachan karon hoi parlong. Probhu, porajoy obar soan karon hi? Pahutā vitto puriso sahirayo sabhajano, eko bhuñjati sadhuni taṃ purabhāvātamukhāṃ. Je manje nijottun sona rubo, tenga poija, sagojja, dhon sompotti theneyo onyo harore hono ekkan no de, ebong suat gom khaddo jinisseni gai gai luge luge hai, teyo porajito manuj. Iti etaṃ me jānamā sattamaso purabhāvo, sattamaṃ bhagavā brūhi kiṃ purabhāvātamukhāṃ. Edikke guri porajoy obar soan karon hoi parlong. Probhu, porajoyor sattan karon hi? Jātitthato dhanatthato gottatthato ca yo naro, taṃ yatiṃ atimayeti taṃ purabhāvātamukhāṃ. Je nahi nijo jati loi ohongkar gore, dhon sompotti loi ohongkar gore, nijo giyeti hudumbo loi, gutti loi ohongkar gore, ebong nijor attiyo hudumbogunoreyo gurib hoinei, ginei, sigunotte omongol, taratte omongol kamona guri de. Ei seran karone se manucchoyo porajoy oi. Iti etaṃ me jānamā sattamaso purabhāvo, attamaṃ bhagavā brūhi kiṃ purabhāvātamukhāṃ. Edikke guri porajoy obar sattan karon jani parlong. Probhu, porajoyor attuan karon hi? Itti dutto sora dutto yakka dutto ca yo naro, laddhaṃ laddhaṃ vināseti taṃ purabhāvātamukhāṃ. Je manucchoi nijor mukko pelinei poro mukkoi asokto oi oi, mod jogora hai, ju hara oi, paja hara oi, sei mancheyo lab no oiya sompottiyeni lab guri no pare, ar je dhon sompottiyeni lab gojje, ai gojje, siniyo jindi pai nosto guri pelai. Ei seran karono porajoy obar karon. Iti etaṃ me jānamā attamaso purabhāvātamukhāṃ. Edikke guri porajoy obar attuan karon jani parlong. Probhu, porajoy obar nuan karon hi? Sehi dhārehi santuṭṭho visayesu padissati, dissati paradhāresu taṃ purabhāvātamukhāṃ. Je manucchoi nijo mokkoi huji no thai, huji no oi, bechche mila loi asokto oi oi, poro mokkoi bhalobasa gore goi, se manucchoyo porajito oi jai. Iti etaṃ me jānamā navamaso purabhāvo, dasamaṃ bhagavā brūhi kiṃ purabhāvātamukhāṃ. Edikke guri porajoyor nuan karon jani parlong. Probhu, porajoyor dochchan karon hi? Atittayabbanappaso anetiyetiṃ purutthanaṃ, ittassa icchā na supati taṃ purabhāvātamukhāṃ. Je bura manje buro oinei gabur mile mok loi, sei gabur milar mon huji no onai, sei mile poro morottoi thai oi. Bura nekkoi sini dinei rage agunot puri jai para, duk pai, gome dale dine rede gum jei no pare. sei manjoro porajoy oi. Iti etaṃ vijānāma na tasāmaso purābhavo, ekadasā maṃ bhagavā brūhi kiṃ purābhavataṃ taṃ. Edikke guri porajoy obar 10chan karon hoi parlong. Probhu, porajoy obar 11han karon hi? Itthīsanniṃ vijirāniṃ purisaṃ bhāvitādīnaṃ, icchāriyasmiṃ tabhaveti taṃ purābhavataṃ taṃ. Era, maj, mod o hebar jinis utte dulle urai para jara tiya pujiya biyoy goron, sidikke mugore othoba sidikke hono manjore jodi uttoradhikar sutre ragai othoba duk kamot, bebosa banijjot hamani tar ubor bhar de, jadi madi dhon sompottir hani oinei, dhon sompotti nosto oinei, se manjoro porajoy omongol oi jai. Iti etaṃ vijānāma ekadasāmaso purābhavo, dvādasā maṃ bhagavā brūhi kiṃ purābhavataṃ taṃ. Edikke guri porajoyor 11an karon jani parlong. Probhu, porajoy obar 12an karon hi? Appavagamo attano khattiye jāyate kule, so ca rājjaṃ pattayati taṃ purābhavataṃ taṃ. Ekkena sompotti, orthat gorib manje trishna, lobh trishna jodi bej oi, sidikke manje hotriyo bongsot jonmo oinei, trishnat bajinei, manjo rajjoani, manjo jaga jominani pebatte bar bar icche goron. Punyo nei manje raja obar san, othoba orthat gorib manje jodi thaoye obar sele male punyo nei gurinei se manjeyo porajoy oi jandoi. Ete purābhava loke paṇḍito samavekkhiya, ariyadassana sampanno ca lokaṃ bhajate sivanti. Ei songsarot gyani manuchunore lagot kiya pondit manje porajoy omongol obar karonani gome dale bar bar bibesona guri, chinta gurinei, jani loinei, jeni tyag guribar bisoy seni tyag goron. Ebong Mongol Sutrot jidikke niyom hoi diye age, sei kusol kormani goron, sidikke guri solon. Sitte ei jonmor moddhe tarar omongol porajoy noi, ar moronor poreyo upodrob nei de, dukko hosto nei de, sidikke sorgot jinei jonmo grohon gorondoi. Tara sorgot suk gorondoi. Haje tumi ei hore tani sunile, je hamani gorle tomar omongol oi, tumi jeni ole duk peba, no ole to tomar duk obo, tumi sini no guribe, ebong porokale, porokal biswas guribe tumi kusol punyo guribe, tahole ei manob durlob manob jonmo tomar sarthok obo. Tumi